Ассаламу алейкум. Нурбек, вышел на связь. Ответил. Жақсы, шүкір. Қалайсың, Бекзат? Қайдасың? Жақсы, керемет. Қайдасың? А? Нүкісті. Нүкіс, Қарақалпақстан. Ма, машалла. Құтты болсын, бауыр. Құтты болсын, ал. Құтты болсын. Құтты болсын. Сколько лет чем занимается? Жасы нешеде? Я прямо здесь. А? Нешеде? Жимаюсь, жимаюсь. А, Немен айналсасын, Бекзат. Немен айналсасыз? Жұмыссыз. Жұмыссыз. Қалай, Алматыға ұшып... Машина дала ма? А өзің машинаң бар ма вообще? Машина... Машина жоқ. Үйде бар. Табриклаймын, өкем. Машалла. Права бар ма, правасы ма? Права бар ма, права? Права жоқ, права. Пастап жоқ, права. Права.